El tigre y el lobo, dos depredadores muy peligrosos que son famosos por su intrepidez, y sin embargo ni siquiera ellos son ajenos al miedo, y no solo temen a los grandes osos, sino incluso a los perros. ¿Qué tipo de perros? En este episodio lo descubrirás. Hoy te mostraré los perros a los que le temen incluso los tigres y los lobos, y te contaré datos interesantes sobre los perros más peligrosos y los más raros del mundo. Por ende, te invito a quedarte hasta el final. Pero antes de comenzar, quiero pedirte que te asegures de estar suscrito a mi canal y de activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de mis videos. Así como también te invito a unirte a nuestro canal de Telegram. Tendrás el link en la descripción. ¡Comencemos! ¿A qué perro crees que temen más los tigres y los lobos? ¿A un agresivo pitbull o a un ágil rottweiler? En realidad, el principal enemigo de los tigres y los lobos entre los perros es el perro pastor de Asia Central, también conocido como Alabai. Por un lado, este perro muestra una sensibilidad y un amor asombroso por su dueño. No es raro que se lleve bien incluso con los niños. Por otro lado, el perro pastor de Asia Central es un auténtico monstruo en cuanto a tamaño y fuerza. Pesa no menos de 50 kilogramos y tiene una altura de 70 centímetros. Es muy fuerte e intrépido, por lo que no teme entablar combate incluso con tigres. Sin embargo, esto ocurre raramente. Los tigres temen a los perros pastores de Asia Central e intentan no meterse con ellos. Al mismo tiempo, un tigre y un alabai pueden llegar a ser buenos amigos que se ayudarán mutuamente. Incluso a sus parientes lejanos, los lobos no gustan. Este terrible perro es un globero nato. Durante mucho tiempo se ha utilizado en Asia Central para proteger a las ovejas de los lobos, por lo que trata en breve con sus parientes, por no hablar de los lobos y los tigres. Incluso un oso puede conseguirlo. En internet hay varios videos de enfrentamientos de este tipo y en todos ellos se ve que los osos tienen miedo y no quieren entrar en una batalla encarnizada con este poderoso perro. También es un gigante y no se lleva bien con los osos. Los hábitats del perro pastor del Cáucaso y los osos se solapan, por lo que sus batallas no son muy raras. A veces gana el oso, pero otras veces prefiere alejarse del perro pastor gigante. Los propios perros pastores del Cáucaso se comparan a menudo con los osos porque son igual de fuertes y peludos. El perro pastor del Cáucaso no cruza especialmente con los tigres, pero sí con lobos, al igual que el alabai. El perro pastor del Cáucaso es un reconocido perro lobero. Durante mucho tiempo, los caucásicos han utilizado estos enormes perros para proteger a los rebaños de ovejas de los ataques de los lobos. Al entrar en combate con un depredador, el perro protege instintivamente sus orejas, que son la parte más dolorosa del cuerpo. Por eso, los pastores han privado durante mucho tiempo a los pastores caucásicos del tejido cartilaginoso de las orejas en su primera etapa de cachorros, para que de adultos no tuvieran problemas al enfrentarse a los lobos. Aunque el pastor del Cáucaso siempre protegerá a los animales, ahuyentará a un oso o atacará a un lobo. Es muy amistoso y cariñoso con sus dueños, a condición de que se le adiestre adecuadamente, por supuesto. Mientras que el pastor caucásico se enfrenta principalmente a lobos, también se enfrenta a tigres con mayor frecuencia, aunque no en libertad, sino en diversos refugios. El Bull Terrier tiende a ser el primero en provocar una pelea y atacar a los tigres sin miedo. La reacción de los grandes felinos rayados es simplemente la misma: conmoción y miedo. Sin embargo, algunos depredadores logran sorprender al Bull Terrier. En ocasiones lo derrotan tras una excitación que les lleva a contraatacar. El Bull Terrier británico no es tan grande como el pastor caucásico o el alabai. Pesa alrededor de 25 a 40 kilos y mide apenas medio metro de altura, pero es muy potente, musculoso y ágil, por lo que no teme a enfrentarse a otros perros peligrosos como los pitbulls. Además, los Bull Terrier son excelentes defensores de casas y apartamentos y la raza en sí es bastante alegre y sociable, por lo que definitivamente no te aburrirás con ellos. No hay que dejarse engañar por la alegre descripción del perro. En primer lugar, el Bull Terrier es una criatura peligrosa, cuya cría está prohibida en algunos países del mundo, y lo mismo puede decirse de otros perros que se mencionan a continuación. No es ningún secreto que la cría de esta criatura está prohibida en muchos países del mundo. El pitbull es considerado con razón uno de los perros más peligrosos del planeta debido a su fuerza increíble, mordida poderosa que puede desgarrar cualquier cosa, cuerpo musculoso y agresividad impredecible. Es una mezcla letal. Debido a esta mezcla, la cría y tenencia de pitbull está prohibida en alrededor de 30 países en todo el mundo, así como en muchos estados de Estados Unidos, su tierra natal. En Estados Unidos, los pitbull son responsables de aproximadamente 2/3 de todas las muertes humanas por mordedura de perro. Este perro ataca sin miedo a las personas y a menudo lo hace sin motivo aparente. Los agentes de policía de Estados Unidos a menudo tienen que utilizar armas de fuego porque de lo contrario este perro simplemente no puede ser detenido.
Incluso puede atacar a los militares. Ni las armas ni los blindajes pueden detenerlos. Todo es aún peor en el caso de los animales. Los pitbull suelen lanzarse en peleas con otros perros y atacar incluso a gatos inofensivos. Como en este caso, aunque en este caso pueda parecer desgarrador, no te preocupes. Este gato está bien. Es lo suficientemente fuerte como para resistir las embestidas de dos furiosos pitbull al mismo tiempo. Pero ese tampoco es el límite para estos animales asesinos, ya que incluso pueden atacar a un gran felino como un puma o una leona y no solo atacarlos, sino también derrotarlos. El siguiente es el dogo argentino. Una raza de perro sudamericana interesante por varias razones. En primer lugar, es la primera y única raza canina oficialmente reconocida criada en Argentina, y ahora es un popular tanto en su tierra natal como fuera de ella. En segundo lugar, estos perros fueron criados originalmente como perros de caza de grandes animales y como resultado de años de genética y cría se han convertido en perros muy poderosos. Sin embargo, estos perros pueden ser peligrosos si no son entrenados adecuadamente. Por regla general, los países europeos imponen prohibiciones al dogo argentino debido a su potencial peligrosidad. Estos perros pueden cazar pumas y jabalíes, luchar con temibles pitbull y enzarzarse en batallas con rottweilers. Son auténticos luchadores, lo que supone un gran peligro si no son controlados por sus dueños. Es importante destacar que el dogo argentino puede incluso luchar contra su dueño si no es entrenado adecuadamente. Sin embargo, en otros casos, el dogo argentino es muy buen compañero y mascota. Otro perro peligroso es el Fila Brasileiro, un perro serio y poderoso con genes de mastín, bulldog y sabueso. Con un peso de más de 50 kilogramos, una altura de 75 centímetros y unas poderosas patas y mandíbulas mortales, estos perros pueden eliminar casi a cualquier oponente. Por regla general, el Fila Brasileiro se abalanza sobre su presa a una velocidad vertiginosa y cuando la atrapa, la aplasta con sus patas y su poderosa mandíbula, sin dejarle ninguna posibilidad de escapar. Por esta razón, el Fila Brasileiro es ideal para vigilar casas privadas, almacenes y como guardaespaldas. Sin embargo, no todo el mundo puede contratar a un guardaespaldas de este tipo, ya que su cría y tenencia están prohibidas en al menos 13 países del mundo. El Tosa Inu japonés se parece al Fila Brasileiro, pero estos perros japoneses tienden a ser más grandes. Algunos ejemplares pueden llegar a pesar alrededor de 90 kilogramos, lo que es mucho menos que los grandes pastores caucásicos. Hablando de la raza Inu, no es solo un perro peligroso, sino también una raza muy rara. Incluso en su Japón natal no son comunes, aún así no son tan raros como otras razas. Ahora, en la parte final de este episodio te mostraré 3 razas de perro que serían extremadamente difíciles de encontrar. Emiten un aullido muy escalofriante, pero así se comunican los perros cantores de Nueva Guinea. Sus habilidades vocales no son las mejores, por supuesto, pero son perros muy inusuales y, lo más importante, extremadamente raros. Durante algún tiempo se pensó que estos perros se habían extinguido por completo. Actualmente hay entre 200 y 300 ejemplares en cautividad y no se sabe casi nada acerca del destino de la población salvaje. Algunos expertos incluso creen que los perros cantores están completamente extintos en estado salvaje. Los perros cantores de Nueva Guinea no se llaman así en vano, se llaman así por la forma en el que aúllan. El aullido de estos nativos de Nueva Guinea se parece en parte al canto de los pájaros o a sonidos que emiten las ballenas. Ninguna otra raza canina tiene una voz similar. Al mismo tiempo, los perros cantores de Nueva Guinea, al igual que otros perros, pueden emitir aullidos, chillidos y ladridos caninos estándar. Si existiera un híbrido entre un león y un perro, tendría este aspecto. Los Wausen son otra raza rara de perro que también tiene un aspecto inusual gracias al corte de pelo de león y su pequeño tamaño. Parecen perros miniatura de tipo chihuahua, sin embargo no todas las personas de la alta sociedad podrían tener un Laoshen, ya que estos perros son muy raros. Cada año nacen menos de 100 Laoshen en todo el mundo, lo cual no es sorprendente ya que a finales del siglo XIX se consideraba que los Laoshen estaban casi extinguidos. A mediados del siglo XX el Laoshen figuraba en el libro Guinness de los récords como el perro más raro del planeta. Los Longhorn noruegos son una raza de perro muy especializada que ha evolucionado para cazar frailecillos. Tienen patas con dedos adicionales, lo que les permite escalar acantilados y rocas encarpadas con gran habilidad. Además, pueden doblar sus orejas hacia atrás para evitar que se llenen de agua mientras nadan. Aunque su población es muy reducida, también existen algunos criadores dedicados a preservar la raza y mantenerla como un recordatorio de la historia y la cultura escandinava. Y bueno amigos, esto es todo por el video de hoy. Si te ha gustado este video y te has emocionado, te invitamos a dejar un like y a suscribirte a nuestro canal para no perderte ningún contenido. Gracias por tu apoyo y nos vemos en el próximo episodio.